Syalom, horas ma di hita saluhutna, damang dainang, haha anggi na huparibot bagasan goar ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Songon na somal angka amang inang, rap ma jolo hita mangguruhon endenta hari Minggu di tanggal 3 September 2023. Masuk ma hita, amang inang, tu Minggu na pa-13-hon dung Trinitatis, mangurupi sian nasa haholongon, melayani dengan kasih. I ma topik ni Minggunta, amang inang. Unang lupa hamuna ate, tekan tombol subscribe, like, tinggalkan komen, share. Amang inang, boi mangarequest lagu tu endenta. Aktifhon hamu lonceng notifikasi-na i, unang ketinggalan hamu di angka uploadan terbaru sian hami. Rap ma hita mangguruhon na parjolo dohot hami, R. Boris Simamora, sian Buku Endenta nomor 27, ayat 1 dohot ayat 2. Na mangihut tabuka ma angka amang inang sian nomor 564, 564. Ayat 2 sahat tu 3. 564 ayat 2 sahat tu 3. Parasi roha do Jahowa Debata, parasi roha do Jahowa Debata, parasi roha do Jahowa Debata, parasi roha manang hita on. Pardenggan basa do Tuhanta Debata, pardenggan basa do Tuhanta Debata, pardenggan basa do Tuhanta Debata, pardenggan basa manang hita on. Na mangihut, amang inang, tabuka ma sian nomor 164, ayat 1 ditambah ayat 3. 164. Na mangihut angka amang inang, tabuka ma sian nomor 468. Sada, ditamba ayat 3. Di kebaktian tinobus ni Tuhan, tarbege pamujian di holong ni roha, di roha tangisan. Di dia pe pajumpang parroha songon i, sai tongtong masinondang pambahen Jesus i. Ai i do diendehon Na mangihut, amang inang, tabuka ma sian nomor 232. Ayat 1 sahat tu 2. 232, ayat 1 dohot 2. Sian sude parhurian, sada Jesus Tuhanku, arta na arga, na mangantusi sude na tanggung. Tanggung Tuhan, tiap hatana, sai pangasuhon pamangkana. Nai horisna sai dapotan Tuhanmu, na sala hurang sai huantusi. Tu pamodal na paunduk rohamu, asa tiur sai sude bekasni. Tanggung Tuhanmu tu tiap hatana, sai pangasuhon pamangkana. Na mangihut tabuka ma angka amang inang sian nomor 720, ayat 1. Nang marsinondang ngolungku di Jesus i, manang di dia pe nomor 716, ayat 1. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna angka amang inang. Songon i ma jolo ujung ni parguruanta di partingkian on. Di na hurang parhitean nami, di pangkataion nami, di pamereng nami angka amang inang, mohon dimaklumi. Songon i ma jolo ujung ni parguruanta. Salam sehat ma di hita saluhutna. Salam horas. Tuhanta ma na tongtong mangaramoti dohot manjaga ngolunta, amang inang. Manang na dia pe hita maringanan, diramoti hita, dipadao ma angka parmaraan nang angka parsahiton sian tondinta nang dagingta. Sampai jumpa di minggu depan di acara na sarupa. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.